Ndikulandireni mama uno abale ndi alongo. Pamene ndikuyankha funso nditati zii kamba kazovuta zina zimene zidayamba zatichotsa pa layinipa. Lero tubwerera nkudzayamba kuyankha funso tisadapite ku maulaliki ndi maumboni komanso malipoti aku LCD. Tiyambire ndi umboniwu kapena kuti tiyambire ndi yankholi. Yankho limene ndikufuna kuyankhali lachokera kwa anthu atatu kupanga banja, munthu mmodzi wapadera. Kuchokera chakumusimusi kuyenda msewu wa Lake Shore, tikafika apapa pamene timapatcha kuti padwangwa chakumtundako kapena nnene kuti mkulu wa mpingo wa dera la kudwangwa, imene dzina lake ndi m'bale Yolamu, amene akugwirizira mpingo kumpotoku komanso dera lina la chigawo chapakati ngati nkhotakota. Tidayimika mkulu ameneyi ngati nzati ndi mchirikizo wa choonadi cha Mulungu. Akhoza kuchitira ubwino pofotokozera wanthu za ulendo umene wangosala pang'ono kuti tikochezewu. Yolamu anafunsa funso limene linatsatana ndi mbuyo anthu enanso nkufunsa zomwezo. Pamene timafunsa funso limene ndikufuna kuyankhali, funso lake linali chonchi. Amafunsa kuti kodi kusala kudya koyenera ndikuti pakati pa kusala kudya koyamba 6 koloko ya madzulo kuzamaliza 6 koloko ya madzulo, nanga kusala kudya koyamba 6 koloko ya mmawa ndikulekeza 6 koloko ya madzulo, pakati pa kusala kuwiriku kusala kolondola ndikuti. Tinabwera ndi yankho lachidule, palibe kusala kolondola kulikonse kumene kukuchitika, komanso pamenepo palibe kusala kulikonse koyipa kumene kukuchitika, chifukwa kusala kudya ndi mabasi amene timakwera kupita kwa Mulengi wamphamvu zonse, amene amayankha mayankho azimene zativuta zomwe zikutitengera ku nsalo. Mwamva ndibwereze. Kusala kudya kuli ngati mabasi amene timakwerapo. Mwachisanzo inuyo kumene muliko mumayenda bwanji? Ndikhulupirira kuti mumayenda kupita ku Mzuzu pogwiritsa ntchito njira zanji. Wapansi mumakafika ku Mzuzu, wapanjinga mumakafika ku Mzuzu, wapasiyenta mumakafika ku Mzuzu. Ngamukwera makopolo kuti mufuna mukwere matowazi mukafika ku Mzuzu, mukwera Future mukafika ku Mzuzu. Basi zonse zimene zimayenda mu Lake Shore zimatha kukutengani kukakusiyani kumpoto pa mchombo pa tawuni ya kumpoto pa Mzuzu. Cholinga chanu ndikupita ku Mzuzu. Ndimatanthauza kuti munthu akhoza kusala kuchoka mamawa mpaka na madzulo, ameneyo wasala kudya chifukwa ndi chitsimikizo ndi mapangano amene munthuyu wapangana ndi Mulungu wake. Munthu akhoza kusala kuchoka 6 koloko mpaka kukafika 6 koloko ina ya madzulo amawa, kapena kulowa kwa dzuwa kuzafikiranso kulowa kwa dzuwa lina, ameneyo amakhala kuti wasala. Musayiwalenso kuti kusala tili ndi kusala kwina kumene timakutcha kuti overnight, kuja kochezera ndi kusala koma kusala tulo. Zonsezi zimasonyeza kudzipereka kwathu kwa Mulungu malinga ndi zimene tikufuna kapena zimene tikupempha kapena zimene tikuyamika. Kuti zimveke mosonyeza kudzipereka nsembe kwathu timalowa mu fasting. Choncho ndikuyankheni choyambirira nsadapite ku magawo enawa kunena kuti kusala kudya kulikonse kuchokera pa nthawi iliyonse imene inuyo mungayambe mumakhala kuti kusalaku ndi chokweramo chimene munthu amakwera kupita kwa Atate. Timakwera galimoto transport yotchedwa kusala. Ndi mtundu wa transport yotchedwa kusala yotipititsa kwa Mulungu.
ili mukategole ya mtundu uliwonse, ili maonekedwe a mtundu uliwonse, mmene ifeyo tilili ndikapezedwe kathu. Kodi mmene ndikunena kuti ndikapezedwe kathu kali bwanji? Ena ndiwoti mmatupi mwawo mofoka sangakwere basi ya Estere kuti yaperekeze kokapereka Mulungu mayankho awo. Ayi, kukwana 3 days 4 days akusala. Ena angakwanitse kukwera 7 days. Sono chifukwa chakuti munthu akhoza kusala 6 days 2 days 1 day 4 days 7 hours 3 hours, ndiye kuti kulibe kusala kolondola pakati kwa mafunso amene mwandifunsa kusala kuwiriko. Kusala koyamba 6 koloko ndi chimozimozi mwakwera basi mukupita kwa Mulungu, yotchedwa kusala kuti mukalemekeze Mulungu, mutazipumphuntha posala kudya. Mukayamba 6 koloko mchimozimozi, mukayamba 8 koloko ya mmawa, mmene pamene muyambirepo mulekeza pa maola amene mupangane ndi atate wanu kuti ineyo kuchokera nthawi inoyo mwazizizi sindidya mpaka sommawa ndidzamwaso chakumwa cha mmawa. Basi kumeneko ndi kusala. Kusala kulibe kolondola kapena kolakwika pakati pa system za mayambidwe akusalako, chifukwa kusala ndi kaliyala, kusala ndi basi imene timakwera. Ndi matransport amene amatiperekeza kwa Mulungu zikafika povuta ndi kuti timayenera kukwera kusala kudya, kumene munthu amakwera kulingana ndi mmene alili. Ndiyambire pamenepo kuyankha kwanga. Koma tsopano kuti ndingosiyira pomwepa, china chake chuniyendayenda kukhosi, chifukwa mukhala ngati kuti bambo Yolamu ndi mchemwali wanga amene munafunsa mafunso onsewa mofanana. Wina anafunsa masana, wina anafunsa madzulo. Mtamva chichewa chonena kuti kusala. Munaguzumula zosaguzumula mu mtima wa mzimu wanga, chifukwa ndinakumbukira kuti munthune kuti ndiyankhe yankho limeneli ndikupaseni background yanga, bambo Yolamu ndi anzanu ena amene mukumvera nawo pa social media. Mukangonena kuti mawu akuti kusala, ine mwandifunsani ndi mawamva akumveka muzipembedzo zitatu zimene ine ndayendamo. Ndidali ku chipembedzo cha Chisilamu, kusala kokha kumachitika, ndipo iwowa amasala kulunjika kwa mulungu wawo otchedwa Allah, amene amapezeka ku Kaaba, kumene anthu onsewa amalozako direction ngati kuchitira ulemu malo amkumaniro ni mulungu wawo pa Meka. Iwowa akamasala amakhala akusalira zimene chipembedzo chawo chidatsimikizira ndi chikhulupiriro chawo. Ineyo ndasalako kusala kumeneko. Mawu akuti kusalawa ku Chisilamu mukapeza amasala kudya chifukwa cha zikhulupiriro. Ntachoka ku chipembedzo chimenechi ndafika ku chipembedzo cha Sataniki, kumenenso ndakapeza kuti kuli kusala. Nayonso chipembedzo cha Satana chimasala. Kusala kwawoko amakutcha kuti kogeta. Kuli nzinenero folo, koma ningokupasani chimodzi ichi chimene chili chachikulu chimanyamula mitundu yonse yakusala imene anthu achipembedzo cha Satana amasala, imatchedwa kuti kogeta. Now ngati ndikukufotokozerani kuti nakonso ku chipembedzo cha Satanika amasala, ndi kuti mudziwe kuti mawu akuti kusala kokhaku sizikuyimira Chikhristu, sizikuyimiranso Satana, sizikuyimiranso kacha, koma ndi mawu amene amagwira ntchito motere. Kusala ndi mchitidwe ochikana chakudya pa zifukwa za chikhulupiriro za chipembedzo kapena pa zifukwa za uzimu. Zimveke pamenepo. Choncho mukangoti kusala ndi mchitidwe ochikana chakudya, Asilamu amachikana chakudya pa zifukwa za chikhulupiriro cha uzimu wawo. Asataniki amachikana chakudya
pa zifukwa za chikhulupiriro cha milungu yawo. Akhristu timachikana chakudya pa zifukwa za chikhulupiriro cha mulungu wathu. Tsono ine mukuyankhana ndikukuyankhanine ndayenda mzikhulupiriro zonsezi komanso ndayenda m'masalo okwana atatu, ndiye ndili ndi experience imene ndikhoza kulankhulako pa nkhani imeneyi. Zoona zimene ndikuziyankha panozi muzimvesese bwinobwino, ndikufotokozera mmene ndayendera. Chauzimu chikhala mkatikatimu ngati mulungu atikomere mtima kutipasa chauzimu. Tamverani chimene ndikufotokozachi, ndiye kuti mawu akuti kusala ndapeza patatu. Tsono tamverani, ndime yachiwiri yakuyankha kwanga nditamaliza 10 minutes yoyambayi ndikupasire nsoni zochitika zokhuzana ndi kusalako. Kuzipembedzo zonse zitatuzi zimene ineyo ndayendako kumene mawu akuti kusala ndidakawapeza, napeza kuti kukusalaku kutsogolo kwa chipembedzo chilichonse chimene ndadutsako kumakhala supernatural, kumakhala oyankha wamphamvu amene amatchedwa kuti mulungu, amene ati ayankhe munthu akakwera transport yotchedwa kusala amakafika kwa mulungu. Nawo tikangoti mulungu ndekuti pamenepanso ndakupatsani milungu itatu. Mulungu woyamba amapembezedwa chipembedzo choyamba chimene ndapembezako ine cha Chisilamu amatchedwa kuti Allah. Mveke pamenepo ndiye kumeneku amayika mwambo wa Ramadhani, ndiye kuti choyambirira kwa chipembedzochi ndidapezako kuti kuli Allah amene amayankha mapemphero ndi kupereka mphotho kwa amene asala makamaka mwezi uja umatchedwa kuti Ramadhani. Ayankhidwa mapemphero awo kuli mulungu. Potuluka kumeneku kukalowa chipembedzo cha Satana ndidakapezanso kuti kumeneku kuli Lucifala. Koma kusiyana kwa chipembedzo chimenechi cha Satana ndi Chisilamu chakuti uku mukamapereka mapemphero akusala kudya sanayimeko ndi iyeyi Satanayi kupereka mphamvu kuti akhoza kumayankha mayankho agulu limene likusala kudya. Ayi, iyeyi udindo wonse woyankha mapemphero Lucifala kwa iwo amene akwera basi yotchedwa kusala, kumene inenso ndidakakupeza ku chipembedzochi. Mundimvesese pano, kusala kumeneko kwa chipembedzo chimenechi kumene tikasalira kumeneku, mumve, samapita mapemphero kwa Allah, samapita mapemphero kwa Lucifer kani, koma amapita kumpani kunkwanyanya chigulu cha ziwanda zimene zimatchedwa kuti kogeta. Now mukangobwera kuti kogeta, let me explain. Kogeta ndi gulu la ziwanda za mitundu yolekanalekana za dziko lonse lapansi zimapanga chigulu chimodzi ndi zimatchedwa kuti kogeta. Zili mayina pafupifupi 5 ngati sindikulakwitsa, koma ndingokupasani limodzi limene landibwerera pafupi. Akachita china mtindi cha ziwanda amachitcha kuti kogeta. Now amene mumasala ku Satanic simmasala kuti Lucifer akuyankheni, koma mphamvu zimenezi zoyankha mapemphero osala ku chipembedzo cha Satanic adapereka kunkwanyanya wotchedwa kogeta, umene umapangitsa kuti aliyense akhoza kumapemphera mosala kudya, kulunjika ku mitundu yosiyanasiyana ya ziwanda. Ngati akuziziwa mayina atha kuyitana ziwandazo kulingana ndi department imene mukufuna kuzipangira nsembe posala. Ndi mkwanyanyawo umatchedwa kuti kogeta. Ntachoka pamenepa ndidadzapita ku chipembedzo, kapena kuti ndili ku chipembedzo cha Chikhristu chimene ndili lero. Kumene kunso ndinapeza kuti mulungu amene amapembeza kumeneko ndi Yehova ndi mwana wake
Yesu Khristu muchinenero cha Chigiriki, kapena kuti Yahuwa mupezanso kuti ndi mwana wake Yahushua. Now Yoswayi ndi Yahuwa ndi amene amatenga mapemphero, kapena kuti Yehova ndi Yesu Khristu ndi amene adayima kuti mukakwera basi zotchedwa kusala zija mumakakocheza mwa iwowa. Ndichoke gawo limenelo ndi 5 minutes, ndayisiya milungu imeneyi. Now ndibwerere pa chipembedzo cha Satanapa ndifotokozere Kogetayu kuti amayenda bwanji. Kogeta pamenepa adatambalala molekanalekana ndipo amapereka mayankho olekanalekana kuchokera mu ziwanda zotchedwa Kogeta. Ndi zimene zidayenda kufikira ngakhale mwa asing'anga ndi magulu ena amene amasala kudya, amene nafunika kuti ndiyikepo ngati gulu la nambala 4 limene ndingangonena kuti traditional kapena kuti kacha. Mmene monso ndi kwanyanyachi na Kogetawa amabalalika kukapereka mayankho mwa amenewa. Achina Kogeta omwewa amayendanso kukapereka mayankho kwa osala osakhulupirika amene amakasala ku Chikhristu. Sopano iyi Kogetayi ndi central midfielder ya Satana ndiyerekezi ku department ya kusala, kufuna kuchinga ndi kupusisa wanthu kuti akulandira mayankho kuchoka kwa Mulungu, koma ziwanda zikuwayankha, zikuwawamba pakusala. Zimatchedwa kuti Kogeta. Ndikuti nkamapita kwinaku ndikusiyireni kuti tili ndi center midfielder pa mpirawu amene adzitembenuka pamene papo kuchita distribute mpirawu upite uku kwa Khristu akugwa, ulowere uku kwa Silamu akugwa. Ndi umagawa ngati ukupereka mayankho koma ali ma artificial answers. Zimatchedwa kuti Kogeta. Chigulu chimenechi chimayenda kupitirira ku department ya Chikhristuyi. Musayiwale kuti paja kumene kuti magulu a Chikhristu azipembedzo zolekanalekana zimene zikupanga Chikhristu. Achina Kogeta amapitanso ku zipembedzo zofocus nkumakapereka mavumbuluso akusalaku. Mavuto muli nawowa musale 10 days, mavuto muli nawowa mukwere phiri 50 days, mavuto muli nawowa musadye 360 days. Anthu akhala akumwalira ndi kumaganiza kuti anali Mulungu amene anawuza kuti asale kali kagulu kaziwanda zotchedwa Kogeta. Zimatha kumtenga munthu kukansunga malo ena ake nkumamuonetsa kuti ali pa uzimu koma ali pa mtetete. So dangerous, the most dangerous demons in the world ndi gulu limene lilama Kogeta, chifukwa limakupasa chifunditsi mu mtima mwako kumaganiza kuti nuyankhidwa ndi Mulungu koma sakukuyankha Mulungu. Zimatchedwa kuti Kogeta. Now ndichoke pamenepa ndi yankho logwirika pamene ndikupita chitsogolo kuyankha. Ndime yachitatu yakuyankha kwanga ndiyankhe kuti kodi mkamanena kuti kusala kudya kolondola ndikuti koyamba 6 koloko kapena koyamba usiku? Ndikuti mukupatsidwa mayankho olekanalekana okhuzana ndi mtundu wa ziwanda zimene zipereke mayankho kwa munthu. Nawu tamverani. Kodi ziwanda zimenezi kapena kuti amene mumasala kudya, kusala kudya kunchani? Choyambirira ndimafuna ndikupaseni chithunzi chimenechi. Tikamanena za kusala kudya ndikuti mtundu wa dziko lapansi umene umayenda pamodzi ndi Satana. Kodi amene mumasala kudya mumakhala ndani? Choyambirira osala kudya amakhala kuti mugulu la Akhristu amene wawa ndi ma first battalion, amene ntchito yanu ndi kugonjetsa
mkwanyanya wachina kugeta through prayer and fasting. Ndimafuna ndibwereze pamenepo mwina sipanamveke bwino. Mukamaziyang'ana inuyo akhirisitu, kodi pakusala kudya mumachidziwa chimene muli? Tamverani kuno. Akhristu tonse timaoneka ngati mulu wamakala. Mumve pamenepo, muyambire pamenepa kundimva mpingo. Na kumene kwapita chikhristu mumaoneka ngati mulu wamakala. Muphatikize ndi asilamu omwe tonsefe ziwanda zimationa ngati mulu wamakala. So tamvera, kusala kudya kumakakhala ngati mukutapa makala nde mukwayatsa moto makala aja. Kukapanga khala lopanda moto ndi khala limene lili ndi moto. So kufunikira kwa kusala kudya nkwakuti chimulu cha makala ndikunena chiphiri cha akhirisitu ku dziko lonse lapansi chimene sichimasala nawo kudya chimaunjikika pamodzi ngati phiri la makala. Now amene adzipatula pamenepa kuti akulowa mpulogalamu yosala kudya amakhala kuti khala lija layaka moto. Ndiye kuti tili ndi mulu wamakala wopanda moto, ndiye kuli mulu wamakala amoto. Ndimafuna ndikupaseni chithunzi chokwanira bwino pa nkhani imeneyi. Mukapeza kunena kuti anthu ambiri amene amakhala m'mapulogalamu akusala kudya, amenewo ndi amene Mulungu amawasankha ngati asilikali. Limenelo likhale gawo lachiwiri, kapena nnene kuti mukaliona gulu la anthu onse opembeza silisala kudya ndi mulu wamakala. Mukaliona gulu lonse limene limasala kudya ndi mulu wamakala koma okhala ndi moto. Ndiye kuti achinakogeta chidwi chawo chimakhala pa makala amene sanayasidwe moto kuti aziwaseweretsa. Kotero mumapemphera koma ngati timapemphera osamayikako kusala kudya, ndife akhirisitu ngati makala koma opanda moto, amene chintundu chichichi chinkwinyimbi chinkwanyanya cha ziwanda zotchedwa kogeta chimakhala ndi kuthekera kogwira wina aliyense kusewera naye. Ndithu munthu amene amasala kudya ndikhala pakati pa makala anzace koma la moto. Ndiye kuti lero ngati mukufuna kukhala mkhirisitu oopedwa pakati pa ziwanda, muyenera kuti mudzitenga nawo ma prayer and fasting, chifukwa prayer and fasting imakusinthani kuyatsa moto khala lanulo lakuti mtundu wachina kogeta sugwira wamba khala limeneli, chifukwa ndilotentha. Ndikhulupirira kuti mukundimva bwino. Nambala 3 kapena 4, gulu limeneli la makala limene limayenda pamodzi, gulu limeneli la akhirisitu limene limasala kudya ndi limenenso limasankhidwa pakati pa akhirisitu paja. Satana amaona ngati kuti iyi ndi department yapadera-dera. Likanakhala dziko ndikananena kuti nambala 2 mumaoneka ngati asilikali pakati pa boma. Mwachisanzo, ngati mukusala kudya mumaoneka kamofuleji pakati pa ziwanda. Ndikungoyerekeza, pamene mukuyenda pakati pa ziwanda zimakhala zikudziwa kale kuti ngati pali msilikali amene angatigwire msanga kutitsekera ku ndende ya vutolo, ndi amene amasala kudya. Ndi chifukwa chakuti mukusala kudya, achinakogeta amadziwa kuti muli ndi mphamvu ndipo muli ndi kuthekera. Amakuonani kuti muli ndi futi komanso muli ndi unyolo wakuti mukhoza kuzimanga. So ndinene pamene
tili ndi mtundu wambiri wa ziwanda zimene zimafunika kuti zimangidwe, chifukwa zimenezi zimachita imprison anthu. Achinako getawo amapanga imprison anthu. Achinako geta akhoza kutenga voto lanu nkukupatsani mayankho anu nkusunga iwowa mukechi nkumasunga. Likapita khala lopanda moto samapanga lirizi. Mukangopitanso inuyo civilian simukupemphera simukusala kudya mumaoneka kuti ndinu civilian, samachita mantha, amatha kumangokuseweresani pamodzimodzi pomwepo. Koma mukapita ndi kusala kudya mumakaoneka kuti muli mu uniform ndipo kuthekera muli ndi authority. So prayer and fasting imapereka authority kwa munthu yoti mapirizona awawa kapena kuti ziwanda izizi zimene zimakwanisa kuchita imprison munthu komanso future ya munthu zimatha kupanga release, chifukwa zikuona 1 mukukhala ngati khala la moto. Nambala 2, chifukwa chakusala kudya mumakhala kuti mukulowa mu uniform ya usilikali ndinu akamofuleji, muli ndi unyolo komanso futi mdzanja kuti mukhoza kuchita china chake pa iwowo. Ndi kusala kudya kokha kumene kungakuyikeni mafomu awiri ndi kufotokozawo, ngati msilikali komanso ngati khala, koma lokhala ndi moto pa mulu wa Khristu ambirimbiri. Ndi kupindula kwa kusala kudya ndi kumeneko. Ndipite mozama mpingo kuti panali tsiku limene Eliya adasala adayenda kukwera mtunda chakudutsa ku kansinje ka Kidroni mmene ankathawa Yezebeli. Komanso nthawi imene zinthu zidafika pothina anasala kudya Eliya. Timamva kaya masiku 40 kaya ndi angati. Let me explain. Kunena kuti kulikonse kumene Eliya ankapita mabuku aziwanda ambiri zimene zakhala zikuchita olembedwa zamachitachita achinako geta ankamulondola Eliya mpaka na nthawi zina Eliya amaponda m'madzi ozizira bwino kwambiri ndi kunkakamiza kuti amwe. Koma Eliya samapanga zimenezi pa nthawi yosafunika kumwa madzi, chifukwa ziwanda zimenezi zimachita push munthu kuti akalephere. Kodi kusala kudya kuli ndi phindu lanji? Mwina ndifike kumapeto akufotokoza kwangako. Kusala kudya kumamuguliranso munthu masiku akutsogolo. Mwachisanzo Yesu Khristu atasala masiku 40, masiku 40 amene Yesu anasala sanankhalire aphindu pa masiku adasala aja kufikira tsiku la imfa, koma kuchokera tsiku limene anauka anakhala 40 days anaguliratu masiku amene aja chitetezo, chifukwa sopano akuyenda mu nthawi yakuti mayesero anga muyese pamenepa likhale yesero losakhala bwino, chifukwa ali pa ulendo opita kumwamba, akufunika total protection. The entire 40 days imene Yesu Khristu anayenda kukhala ndi moyo ku dziko lapansi asadakwere pa phiri la Zitona kumapita kumwamba. Imvane pano masiku amene aja anali atagula kale walipirira mtengo ndi woombola anawombola mu fasting ya 40 days. Now fasting imakuthandiza nsoni kuwombola masiku akutsogolo kwanu. Mwachisanzo munthu ukasala 7 days mumakhala kuti mwawombola masiku akutsogolo kwanu amene muyendemo. Now fasting imawombola masiku akutsogolo kwanu. Ndi chifukwa chake mukapeze kuti mukasala kudya
kusalira future ina yake, mukusalira china chake, hope ina yake yakutsogolo kwanu, ndiye mwayisalira kudya. Chochitika chicha chimachitika chifukwa kusala kudya ndi kuombola. Mumaombola zinthu za mtsogolo, mumaombola masiku akutsogolo. Kotero kuti nthawi imene Yesu Khristu anasala kudya 40 days adaombola masiku 40 amene anakhalacha. Muzimuyang'ana kuti anachita administration bwino ndi ophunzira ache in a comfortable zone, kusiyana ndi nthawi imene iyeyo chanasana pachikidwe amapamikizidwa kuti uze ndiwe mwana wa Mulungu kapena ayi, kodi iwe ndiwe ndani, kodi mwala uwu. Anapingidwa. Koma kuchokera nthawi imene wangouka kumanda, muone masiku adayendaja analinso 40 days ya nsalo ija inaombola masiku amene aja inampanga Yesu kukhala mu comfortable zone, inali prayer and fasting. Ndikufotokozazi ningakufotokozerenso ngati umboni wochokera muzolemba ndi zofotokozera za chipembedzo cha Satana, polongosolanso za ena mwa masiku 40 amene Yesu adakhala ndi moyo, kufotokozanso za kusala kudya kumene Yesu anasala ali ndi moyo ku dziko lapansi. Kunali ndi phindu lanji? Sikunampindulire masiku amene anakhala ndi moyo, koma atamwalira kupachikidwa pa mtanda nkuuka 40 days imeneja anayiona kuti ndidzakhala 40 days ndi ndidzafunika kuti ndiyiwombole, ndi anayiwombola. Sono phindu la fasting imene Yesu adapanga linaonekera mu 40 days imene anakhala ija. Akadayenera kutani ataoneka chigonjetso chonse chicha, akulu amene aja akanafunika agwidwenso ndi boma. Panalibe uchitira mwina, boma silidafunika ligonje, koma mukhoza kuona kuti fasting inapangisa kuchita silence boma limene linalipo. Ngakhala asilikali amene anamuona akupachikidwa anangoti zi, m'malo mwake chidwi chawo chinali kuyang'anayang'ana otsala ambewu yache. Koma uyuyu ayi, 40 days zinali zosaliridwa kale, zowomboledwa. So fasting imaombola masiku akutsogolo. Pamene ndikupita ku chinthu chomaliza pa nkhani ya fasting, ndimafuna ndinene kuti fasting imatsegula ndende zimene zofuna zanu ndi zatsogolo lanu zinatsegulidwamo. Ndi oyipa uja amachita mantha, samaopa gulu la makala opanda moto, koma amaopa khala limene lili ndi moto. Musayiwale kuti mmene ndikuyankha audio imeneyi ndayankhapo kale ina. Iyi ndi part 2 ya nkhani ya kusala kudya. Ndili part 3 nanga malemba amati chani pa zimene ndikunenazi. Ndiyenera kukupasani mu audio inayo, koma yoyambayi ndimafuna ndingokupasani chithunzithunzi chimene ndapereka pamene papachi. Choncho abale ndi alongo amene munafunsa funso, ndikubwereza koyambirira nanena kuti kusala kudya ndi transport yokupititsirani kwa Mulungu. Number 2, akhristu tonse timaoneka ngati mulu wa makala pamaso pa Satana, ndipo ndikhala lokhalo la moto limene latenga fasting limene ndiyelekezi amanjenjemera nalo. Pa nthawi yomweyo fasting imakusinthani maonekedwe, kukutengani ngati msilikali pakati pa akhristu anzanu amene ndi fasting amaoneka ngati makiyi, umaoneka ngati unyolo, umaoneka ngati mfuti. Fasting iyi kuziwanda kotero kuti zimadziwa kuti angathe kutitsekera kuti manga kapena kumasula amene ife tidawamanga. Ndi fasting. Pemphero la osala kudya limakamasula amene Satana anawamanga, amene Satana adatsekera ndende. Kusala kudya kumakamasula anthu aja. Now pamene ndikupita kumalechereche agawo loyambali, ndimafuna ndikuyitanireni abale ndi alongo kukudziwisani kuti kusala kudya don't underestimate. Ndili ndi chinthu ichi, kodi mmadziwa
kuti pakati pa akhristu 100 akhristu amene amaoneka ngati makala a moto pa umulu umene wa anthu 100 ndi azimayi. Satana akamayang'ana mu industry ya prayer and fasting ku chikhristu amapezamo azimayi ambiri kusiyana ndi azibambo. Simukumva? Tikamayang'ana pologalamu za prayer and fasting komanso mmene tidali ku chipembedzo cha Satana, tikamayang'ana mapulogalamu data ya prayer and fasting imene Satana amayiunika kwa akhristu, kumapezeka kuti akhristu 70 ndi azimayi, 30 ndi azibambo. Nchifukwa chakenso mukapeze kuti mukafuna kumanga mpingo ku dziko lapansi lino, mpingo kuti muzipepeza pa mtengo, mumanga chipupa, mupita uku, mzimayi amaoneka ngati kutenga gawo lalikulu lolimbikitsa mpingo. Ndizoona makosana awa akagwada azimayi nkupemphera sizimakhala zamasewera. Muyerekeze, mukangokhala ndi mkazi woti amapemphera zakhala zikuchitika zinthu zoopsa kwambiri ku dziko lapansi through azimayi. Azibambo achotsedwapo ntchito atakaneneza mzimayi kwa Yesu through fasting. Wanthu achita ngozi, wanthu avulala, wanthu aduka miyendo chifukwa cha prayer and fasting ya mzimayi. Anthu mageni atha, zimayenda bwino ndiye moyamba unyenga ndi ndalama zimenezi. Mzimayi akangochoka nkupita ku phiri kwakaunenera. Mind you, be careful. Kuli chibala likotu wanthu. Nunena pano kuti musamachite masewera na azimayi awo. Amaoneka motani amenewa? Ndi gulu lambiri limene limasala kudya ndi azimayi kusiyana ndi azibambo. Ndimati titakokererako kuti bwanji olo tikadakhala pa gender equality chabwino 50-50 kampeni tiyambenso kusala, kapena nene kuti tichite launch 50-50 kampeni ya prayer and fasting kuti azibambo titakadzukako nkuyamba kusala kudya. Sikanthu kena, mzibambo amakonda udya kwambiri kusiyana ndi mzimayi. Mzimayi amafuna ndalama zoona, amakonda dima kobiri, koma mukafika in terms of kukhala addicted kuzakudya, abambo tasogola kwa basi. So nthawi zonse azibambo timakonda kuti tidzidya. Ndimati ndikupempheni kuti ayi tiye tibwerere. Kodi simungakonde kuti mukhale gulu limodzi la mulu wa makala koma moto, kusiyana ndi kukhala makala koma osakhala ndi moto? Pamene patu sindikunena kuti inu sakhristu ayi, ndi akhristu mupemphera. Kachita chisomo Yesu akabwera dzakutengani, koma ndikungonena kuti chionekedwe chanu chimaoneka bwanji. Ndinu yokhala lopanda moto. Chifukwa chake mukuona kuti zambiri mukamapemphera zikuchokera pakamwa pakhala koma lopanda moto. Koma makosana mukangochita engage prayer and fasting, nthawi yomweyo khala limene limakhala lili je, mungaliponye Satana nkupatuka usawaka chifukwa lakutidwa ndi moto. Mukamakafika mu ndende zimene anatsekeramo madestiny anu, tsogolo lanu kungofika inu yamadziwa kuti kwabwera msilikali wa unyolo komanso wonyamula mfuti wapachikaso ID yakumene akuchokera. Nthawi yomwe amapanga lilizi galimoto yako iyi pita nayo, kazi wako uyu pita naye, mwana wako uyu tenga, anali wa misala abwerere, banja lako ili nakubwezera. Ayi ineyo nikubwezera ni chuma chija ichi. Kwa zambiri za ife zili mu prison ndiyerekezana zimanga. Now njira hii ya prayer and fasting imathandiza kuchita break barriers. Mmene timaonera ife timaona choncho. Pomaliza penipeni pakati pa zipembedzo zonsezi zimene ndayenda kozi, ndi chikhristu chimene ndapeza kuti chimayankha mayankho ona ndi olondola mukamapemphera mugawo la kusala kudya pazifukwa zimene sindingazipange explain chifukwa ndikhale kuti ndikunyoza chipembedzo cha munthu. Choncho mpingo wa Mulungu, kodi mulipo amene mungamathe kulowa nafe m'magawo akusala kudya pafupi pafupi? Chifukwa mukasala lero mwazigulira ufulu wamawa
kusala kudya kumagula tsogolo. Taonera Yesu kuti atasala 40 days anadzigulira yekha tsogolo. Muzimvesesa mpingo wa Mulungu kuti prayer and fasting ndi chani. Mundilole kuti tikumane gawo linalo pamene tiyambe kuona malemba akuti chani, pamene ndikufuna kupitiriza kuyankha funso lakuti kodi kusala kudya koyenera ndikuti koyamba 6 koloko dzuwa likamalowa, kapena kusala kudyako koyamba 6 koloko dzuwa litatuluka. Tatiuzeni atumiki kusala kudya kwenikweni nkuti. Ndeni mayankha kuti koyamba 6 koloko madzulo ndi basi mwakwera imeneyo. Anzanu mungosiyana nawo kuti akwera cha ya 5 koloko, ena akwera ya 10 koloko, ena akwera ya 3 koloko. Koma nonsenu mukupita mu Mzuzu, mukupita mu Lilongwe kapena mu Blantyre. Paka tsiku limenelo Mulungu akudaliseni. Amen.